Ini tuh rasanya asam, asin, dan juga pedes. Mari kita bikin tahu gejrot, guys. Nah, ini bahan-bahannya. Terus kita potong-potong tahu kerompong. Kalau sudah, kita bikin kuahnya ya, guys ya. Kuahnya tuh ada gula merah dan juga asam jawa. Kalau sudah mendidih, kita tambahin kecap manis. Lalu kita bikin sambalnya. Ini ada cabai rawit, habis itu bawang merah, bawang putih, dan juga sejumput garam. Kalau sudah diulek halus, kita tuangin kuahnya tadi dan kita sokin ke tahunya, guys. Sebelum kalian recook, jangan lupa apa? Jangan lupa di subscribe.